Choléra, Joseph Delteil. Autour de nous, les navets étaient en fleurs. La fleur des navets est toute jaune, avec des pistils amarantes. Son parfum très fade répand sur les champs une sorte de nostalgie. Cette petite fleur jaune est une petite fleur bleue. Je pris corne à la taille et me mis à genoux devant elle. Toutes les fleurs de navets bondirent dans mes yeux. La fleur des navets est toute jaune, avec des pistils amarantes. Son parfum très fade répand sur la robe des femmes une sorte de nostalgie. Toutes les fleurs jaunes devinrent instantanément bleues, puis toutes les fleurs bleues devinrent roses. Je baisai sa robe au point géométrique. Elle avait une robe de crêpe jaune, faite de laine de Sydney, ou du Canada, ou de la République d'Andorre, et pareille à la robe des Sahariennes de Tingal lorsqu'elles tournent le couscous, à celle des femmes de Tahiti à l'époque de l'équinoxe, à celle d'une grecque ronde qui a des seins ronds dans une île ronde, à celle des marchands d'estampes, des cordonniers de Cordoue et des éléphants de l'Inde. Nous marchâmes quelques instants en silence, puis nous nous assîmes sous un pommier, au milieu d'un champ de luzerne. À 20 pas de nous, une vache broutait de l'herbe et ruminait Victor Hugo. Une allée de cerisiers étendait des cerises à l'horizon, les haies et les légumes débordaient de chlorophylle et d'odeurs mauvaises. Et de nouveau, des effluves étranges nous soufflèrent à la face, des sèves de baobab et des parfums de renard bleu, des émanations de marais, de marabouts, de baleines et d'icebergs. Je sentis les fourmis du Cap me piquer à la plante des pieds. Une mouche des Andes bourdonna dans le pommier et fit tomber toutes les pommes. Un colibri me becquetait le cul et un petit rat musqué à cheval sur mon nez me gobait tranquillement les yeux. L'amour est une noire magie. Corne pencha son front sur mon épaule et j'embrassai une épingle dans ses cheveux. Je parlais longtemps, puis je me tus longtemps. Dans l'intervalle, Corne se serra contre moi sans aucune méthode. Une sorte de gémissement sortait de la marne, du pommier, de la vache et de Corne. Des canards au loin battaient de l'aile dans la direction de Buenos Aires. Un chien jappa et ce fut un éclat de larmes. La pièce de luzerne devint verte comme le diable. L'atmosphère blêmissait par degrés. Tout à coup, du côté sud-est, une ribambelle de cochons apparurent et ce fut le signal des débauches. La vache et le chien se turent et j'entendis le cœur de Corne. Il battait contre mon omoplate avec une rare fébrilité. Il m'apparut dur et trouble, les oreillettes pleines de sang rouge, les ventricules pleins de sang noir. Il battait une sorte de mesure sans mesure, hors des règles et peut-être des morales, une sorte de marche dans le chaos sur un rythme de planète, et Corne m'arrachait la moustache, me mordait les oreilles. Soudain, derrière nous, un grand cri double fendit le firmament. « Cochon! Cochon !» Des pas énormes naquirent au ras du sol, et Choléra fit son apparition dans les hauteurs. Ce matin-là, Alice et Choléra, déjà soupçonneuses, nous avaient vus partir, nous avaient suivis, pris une barque derrière nous, épiés sous le pommier, et les voilà, toutes dramatiques, l'une qui glisse à terre, l'autre debout et criant. Je m'étais levée rouge et les yeux bleus, j'avais envie de battre cette fille, de la tuer. J'étais en désordre, le pantalon impair, les poings héroïques. Je saisis Alice par les cheveux, je la traînai dans la luzerne, épouvantant les moineaux et les grillons. Elle ne criait plus, elle était silencieuse comme la vache, et soudain cela me déconcerta. Je la lâchai, je m'enfuis à 1000 jambes, je traversai la Marne à la nage, je rentrai chez moi, je me couchai tout nu sur mon lit, et je pleurai pendant 50 heures.